Ахбан Пилтер Аймандағы Томын жақтар Алы Тюстергінің бүл бір жүз сезон шыл толпарды. Аны тоғылақ байрамында мындағы шон пазы бір ұлық танығыны үлікінен. Илбек Адыша аралыс жызы Владимир Калмалковға шаратылған құмырт қыттас азылған. Ол Рыха Востокты службы ертіп, анымық сығары 1942 жылды шағы қабылған. Скерка НКВД-ның 62-ші полкында темір жол қадыржың пастағы атықжы ротады атшын ұс болған. Аның ол НКВД-ның оқ 60-ші полкындар Выборгы городы қадарарға тұрғызылған. 1943 жылды Владимир Николаевич Курсктағы шалызғыда арпалығы салған. Шады мақашы тұтынған үшін за отвагу медалінің танықтатқан. Ебзер айланғанда ол 43 жыл почтада өренже тоғын салған. Мен тоғынша қалымда алының алзар тоғынаға 1962 жылда келдім. Ол тұста Владимир Николаевич Калмаков почта тартшан, райкафтан. Қысқызын сорлығы, аттығы, чайғызын қаңалығы. Күннің сай ерді біз аға бітшіктіліп баржанмыз, ебінзер. Илбек Адашаның ветераны Владимир Калмаков Хажанғада алдағы ұлық шастық шоның сағызында қалған. Амды аға қозы Россия почтасының ұстық баста аның атын Хажанғада тіргі салды. Анысыды махали, амығы өсшеткен жөлге, бархаларына ұлық көздің болша. Бұл құмырт қышардың тұрғызыр қымында аның бархызы Ирина Анатольевна Тұртугешова күсінген. Аның сұрынызының мұндық шарты Илбек Адашаның 7 жылына тұрғызырғы шарттықынар. Бірай ағызының ары сезі апарғын аның бархызының балызы Никита 9 классы пөлі күрінші. Бірай қайда-қайда көп немелер шығы балтыр ол балы, мен аны мақтап шым. 43 жыл почтада тоғының Владимир Калмаковға тұрғызылған құмыртқы шарды шашының қынған тоғызына түгіді берінгінін қатып керешеледі. Амды тоғын арыда, шұтақ жыларда аныңар ұлық бұғыдарғасының шоқтып тұрырлар.